Ingxaki le. Ingxaki enkulu. Le obinyawo zakho zilingane nezomkakho. Oh hayi naseka ndake ndafika ethathe le yodidi kanye iteki ndizixelele ngayo ba eyona ndiphuma ngayo le ndiyomitha amajida. Tyhini ndithi xa ndifika hayibo ezimbizeni izawutsha ngamalahle emalete kunjani lo mfazi. Ubhizi uthumela intwalanyana encinci. Uyabuza le nto uthi umama kaBoy ile nto ithi ngabe uyayifuna. Ndithi hey ngixela uba ndifuna ithi yithi phaa kuye wethi uyandiva yithi phaa kuye angakalinga atshise ezateki bangamalahle angake tyhini imoto unelazela ngeetinga obubele ethatha iteki zam. Ndithi ayikhona tyhini azidure eziteki ziyotshisa ngamalahle emililweni. Hey ubhelele umfazi abenenyawo ezincinci mani kube kanye angalingani zingalingani inyawo zenu. Ngokufuna sibajonge ngoku sisabafuna ujonga inyawo zakhe uba unxibusazi ba hayi ndinxiba u10 uqomba dinxa ndinxiba u9 kubhetele loo nto mazingafani inyawo tyhini. Bastard.